Nɛr malä thiaŋ candaar kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv pamɛ lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱a̱m biaŋ liŋ ci ni mandun kä nyaadun ni Mɛri Yaŋ dɔw pal mi ba raar ɛn täämɛ. Kɛ go̱o̱r go̱o̱rɛ jɛ tɛt ti tɔt ba luɔc yɛ kɛ thoŋ nɛn ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nhiam mi go̱o̱rɛ gɔaa ba lar kɔn ɛ jɔw wɛɛdan ɛ cä lat kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Miyala camp yesterday ciɛ pan kɛ cäŋ däär kä yɛ. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Africa la ɣöö luɔ̱ɔ̱yɛ ni jɔw jɔw kɛ ruac nan ca lat thi̱n kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn lat kɛ rɛy dhɔaaran. Jɔw in ca luɔc yɛ kumɛ Jinub Sudan ciɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni kɛ ta̱a̱ nan ci mat kɛ kɛ kui̱ gan tin kɔn ci nyier dhɔaar kä Miyala. Ruac inɛn ba lar ni tin kɔn cɔal kɛ South Sudanese tin kɔn te rɛy wec in thɔŋ mi ni diaal kɔn a liɛŋ kɛ thuk ɛmɛ ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱ny ruac inɛn ca lar wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni ca jiök gɔaa ɣöö gaat diaal kɔn ca ko̱r ca yɛ tuɔɔk kɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Miyala camp jɛn puɔ̱nykiɛn ba kä laskar biey kä ba kä naŋ kä South Sudan ɛ jɛ ruac in ca lar nɔmɔ ɛ South Sudan. Mun ni ɣöö tämɛ kumɛ Uganda jaarɛ i̱ duɔ̱p kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ba gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat South Sudan ti ci nyieny kɛ gaat North Sudan kɛn pua̱nykiɛn ba kä käp kä ba kä naŋ kä South Sudan ba. Kua yɛn diaal la la ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö jɛ ruac nan ca lar wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Dee jɔw mɛ dee wä kä yɛn gaat gɔ̱a̱ri diaal tin kɔn te rɛy wec dhɔr mi cɔal kɛ Miyala camp ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun cia rɔ bä ga̱a̱y. Kɛ ɣöö kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Uganda jɛ nan cia nɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ känɛ ŋa̱ respond ni dan. Ŋäcɛ min lätdɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ North Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ North Sudan ce̱tkɛ mëë ca jɛ lar ɛ tha̱a̱ŋ nath tëë kɔn ɛ ci ruac. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ ca mäc i̱ ca kɛ jek kä kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Uganda kä ci kumɛ South Sudan cɛ wä respond ɛ täämɛ. Ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ ŋuɛ̈ni dhɔɔlä tin kɔn te rɛy köör kɛn bakɛ käp kä bakɛ naŋ kä South Sudan ba. Nɔmɔ plan mi te piny ni wän mi la yɛn a liŋ a ce̱tkɛ nɛy tin diaal kɔn la ruac kä social media. La lar kɛ jɛ kɔn diaal ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn nɛy kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan tekɛ plan kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat dhɔl te kä kɛmni. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn bakɛ käp kä bakɛ naŋ dee mi la dee South Sudan. A jɛn plan nan tekɛ kɛn tämɛ kä jɛn ci kumɛ South Sudan cɛ respond kɛ jɛ. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn tuɔɔk kɛ ko̱rɛ kɛn ciɛ nɛy ti kɔn nyiny kɛ naath la ŋuɛ̈ni dhɔl bakɛ käp. Ɛn tämɛ kumɛ Uganda jaarɛ i̱ duɔ̱p kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kua̱c la lar yɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ i̱ gaat dhɔl kɛ ciɛ bi jal a biarä duɔl. Ce̱tkɛ min ciɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ko̱r cɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋni pan duŋdɛ ɣöö jɛn mɛn ba lar yɛ. Ruac inɛn ba lar yɛ ɣöö yɛn cuarɛ lɛ duɔl gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä cuarɛ la jal a bua̱a̱ni. Ba yɛ dɛr kɛ go̱r go̱o̱r jɛn ba yɛ käp kä ba yɛ naŋ kä South Sudan kä naŋ nun kä South Sudan ca ram wɛ kam ciɛ man bɛ ciek kɛ mɛ ci rɔɔdɛ kɔn lat thaar. Kɛ 2024 mɛ dan ɛ ca nɛy tëë kɔn tëë ca kɔn käp ɛn dan. Mi luɔ̱n wä jɛn pua̱nykiɛn kän kɛ wä cop kä South Sudan ca kɔn naŋ gua̱a̱th ɛ wakä naŋ thi̱n ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱r ɛ ɣöö bä luɔc jɔw kä jɔw wɛ dan ɛ cia liŋ in iti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ kör dan ɛ ci tuɔɔk kä Miyala camp. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan tëë kɔn ɛ ci nyieny ti la ŋuɛ̈ni. Kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan bä. Min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ mi latdä bä kɛ jɛn kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ min gɔaa ca latdä gaat Jinub Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛn gaat Jinub Sudan nɛy ti cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuäri. Jɔɔc a puc ɛ ɣöö kɛ ciëŋ ciek ti kuɔth kɛ ni kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ tin kɔn tekɛ guɔ̱r ciek kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ jäŋä. Ŋuni ɣöö kɛn caap ti cɔal kɛ caap Jinub Sudan nakä rɔɔdiɛn ci mi gɔaa cɛ rɔ lat pan kä gaat ti ca wä käp kɛ gaat ti tɔ̱ kɛ gaat Nuäri ti ca käp jɛn pua̱nykiɛn ca kɔn ŋa̱th tin ɛ gaat Ja̱a̱ŋ kä ca ko̱r ɛmɔ ca tɛrɛ kɛn la gaat Jinub Sudan yɛn kä Miyala. Ruac ɛmɛ a wëë kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ South Sudanese ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ Jinubin. Kɛ yɛn nɛy ti puɔ̱ny kɛɛl tɔ̱ mi nan a näk yɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɛ politic kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ politician, especially mi lat kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Go̱o̱r ni jɛ ɣöö jɛn bɛ nɛy ti kɔn nɛy ti cɔal i̱ Jiäŋ bɛ kɛ kuɔth kä nɛy ti ŋuan ni kɛn derɛ gɔaa puc ɣöö yɛn gaat Ja̱a̱ŋ kɔn ciɛ ɣɔ̱ŋ nun ciɛ ilɛp. Kä mi lɛ rɔɔdɛ rɛy gua̱th ɛmɔ derɛ continue kɛ jɛn ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱ mɔ tiɛt jɛn ta̱a̱ nan tekɛ kɔn täämɛ. Ɛn ɣöö kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat gɔ̱a̱r lat kɛn lɛt kɛn kɛn ciek kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɔn rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan la wa muc ni kɛ kɛ mäc kɛ tet. Ɛn ɣöö bia nɛ kun bia kɛ col kä cap ɛmɔ bia kä siasin kɔn te kui̱ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ bi la gbat rɔ la rɛy wec kä South Sudan bä. Ci ma gɔaa ma cɛ rɔ lat pan ala ɣöö kɛn nɛy tëë kɔn nɛy ca rɔ cuath kä gaat tëë diaal tëë kɔn tëë nɛy ti ci li̱w thi̱n gua̱thni kɛn diaal. Ci jɔw mɔ cɛ ben kä ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱n kä ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ca North Sudan ca jɛ juɔc ɛ kɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South. Tin kɔn ca wä ŋa gua̱a̱m ca rɔ bar thi̱n rɛy duaar. Ruac ɛmɔ kɛl mi ci tuɔɔk kä jɛn bä min go̱o̱rä ɣöö bia ku tekɛ li̱eŋ gua̱thnikun diaal ɣöö yɛn pua̱nykun bia ŋa̱c gɔaa ci kumɛdun cɛ respond. Kä cɛ jiɔni kumɛ Uganda ɣöö yɛn pua̱nykun ba yɛ naŋ kä South Sudan kɛ kui̱ kɔ yɛn cia wä tuɔɔk ni ko̱r rɛy wei. Luni ɣöö jɛn känɛ go̱o̱rä jɛ gɔaa ɣöö ba yɛ lar kɛ gaat gɔ̱a̱ri bikɛ te duel gɔ̱r gua̱nan tekɛ thi̱n duŋdɛ ɣöö go̱o̱rä jɛ puc. Ɛn ɣöö ba gaat tɔ̱ bɛ kɛ käp kä bɛ kɛ naŋ kä South Sudan kɔ jɛn bɛ kɔ lath dee mi nan tekɛ thi̱n. Dee South Sudan ca da̱a̱k kä diɔ̱ɔ̱k tɛk kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti go̱r ɣöö ba lar yɛn i̱ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia tekɛ ŋäc thi̱n. Tëë kɛ dee nan a cɔal kɛ dee South Sudan mi manɛ nɛy diaal la dee manɛ döör South Sudanese diaal. Kɛ dee ni ti ca da̱a̱k kä rɛw ti ni ti cɔal kɛ Culuk tëë kɛ dee mi te piny. Mi ca ŋi̱i̱c piny rɛy duaar kam dhuaar mi cɔal kɛ Malakal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ rɛy duaar wi̱ni mi. Ci secretary ɛmɔ cɛ ben kä guɔ̱p muɔ̱ɔ̱t ɛn ɣöö ba la̱r yɛn tämɛ la ɣöö nɛy diaal ɛn kɔn ɛn ka̱pkɛ ti la gaat. Nɛn ti kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat dhuaar mi cɔal kɛ Culuk gua̱a̱th ɛn tekɛ thi̱n. Nɛɛkiɛn naŋ kɛ kɛ rɛy nɛɛnikiɛn a tɔ̱ kɛ kɛn bikɛ wä tekɛ mi te thi̱n bä. Ca lɛn i̱ lar bä ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit bä tɛk kɛ dey mi te piny mi ciek kɛ dey dɛ mɛ ŋäc yɛn kɛ gua̱th tëë diaal tëë kɔn ɛ ci wä jɔw. Ɛn ɣöö ce̱tkɛ mɛ canɛ ja̱ ŋa̱cni kɛ kɔn run tëë diaal ɛ kɔn ɛ kɛ 2016 mɛ ci wur mi cɔal Doctor Riek Machar mɛ cɛ wä pil a lar kɛ jɛ naath ɛ guɔ̱p muɔ̱ɔ̱t. Ɛn ɣöö tëë kɛ dey mi te piny mi ŋi̱i̱c kɛ mi kuec kɛ gua̱n an tëë thi̱n. Kän dey ma jɛn puɔ̱ny ni ciɛ dey South Sudan ɛn tämɛ bä te ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ dey mi ŋi̱i̱c kɛ kɛn. Mi luni ɣöö jɛn ba lar yɛ gɔaa ɛn tämɛ la ɣöö kɛn gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ ka̱p kɛ naath thi̱n mi cia iliŋ ɣöö ca jɛ ba bi gaat Junubin diaal. Gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat ja̱a̱n wakä marɛ inɛnɛ kiɛn kä ba gaat ni rɔ mat kä dee kula dee wei ɛn cɔal kɛ dee South Sudan. Ɛn te rɛy wei kä South Sudan bä. Ti ti kɛ kɛn kɔn go̱r ɣöö secretary ni bä lar inɛ ti naath kɛ kui̱ kä mi lɛ rɔ kä kumɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. A jɛn go̱r ɛn amɔ kä jɛn an tekɛ kɛn diaal kɔn tuɔk kɛ cuarɛ jɛ bäny jɔr ɛn ɣöö jɛn bä derɛ tuɔk bä ɣöö dɛ ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nɔ jiɔ tuɔk duɔr. Kɛ go̱r kɛ ba gaat tɔ ba kulɛ deport ba kɛ kɛn cikɛ la criminal ba kɛ lɔc kä South Sudan kɛ kui̱ kä ɣöö ci duniɛn bi jɔɔy. Kɛn wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni jɛn ca bä lat kɛ kɛn nɔmɔ bä. Ruac ɛmɔ mɛ bä lar yɛ kɛ kui̱ dhuaar mi cɔal kɛ mi yalɛ kɛm mɛ ci rɔɔdɛ lat ɛn ɣöö ba luɔc jɔw ɛn ɣöö jɛn solution ci rɔɔdɛ lat ɛn nɔmɔ kä kumɛ South Sudan. Bia ta̱a̱dɛ kä gui yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat duel gɔ̱a̱r te kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ram mi wec ɣöö kui̱ li̱eŋ. Bia cu go̱r gɔaa ɣöö jɛn ba ji̱ käp kä ba ji̱ naŋ kä South Sudan bia ŋa̱c gɔaa ɣöö ɛ jɛn naŋdu kä dee ca wee kam ni ji̱ ciɛ muɔɔr kä bi continue kɛ nɛy te kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan tin kɔn go̱r kɛ jɛ bia rän. Ciɛ ba naath ba kä kuɔth kä rɛy wec kä Jinub Sudan kɛ kui̱ kɛ bikɛ nyieeny kɛ naath bikɛ wa̱a̱ dee ni kiɛn te ba nɛy tin kɔn go̱r kɛ ji̱ South tin kɔn nak kɛ kɛn ba bikɛ wa̱a̱ dee ni kiɛn ba yɛ wä kap ko̱r kɛn. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä la̱r nɛy tin kɔn te kui̱ yiër gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ci riɛk cɛ tuɔɔr rɛy dhuaar kä Kakuma refugee camp tɛkɛ namba rɛ ca ŋun ɛ UNHCR. Kɛ UNHCR cɛ lar gɔgɔ kɛ namba tɔ̱ kɛ kɛn kɔn bi kap kɛ kɔn ku jɔw mɛ lɛ ben kä kɔn nɛy tin diaal kɔn te gua̱thni tin nanan. Ɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi wä raan ɛ ji̱ wä yɔ̱ɔ̱t kä bɛ lar ɣöö ci katdɛ cɛ perɛ nɔmɔ ca jɛ lat ɛ UNHCR in te kä Kenya. Ɛn ɣöö jɛn tɛkɛ namba ti ba käp kɛnɛ namba ti ca bi käp. Duŋdɛ ɣöö ruac ɛnɛn bä lar in ca diaal kɔn te kä Kakuma refugee camp tëk nan tëk yɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋäc UN ɛ kä yɛn tëk yɛn kɛ tëth UN mi luɔ̱ni ɣöö UN tɛkɛ mi lätdɛ ni jɛ cuarɛ rɔ̱dun bi jakɔ bia rɔ̱dun na ce̱tkɛ min ca jɛ lar ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ män da̱ŋ rɛw ti ca rɔ ku thuŋ ŋa̱p kä Kakuma kɛ lia̱a̱ nan li̱w kɛ gaat tin yetkiɛn kɛ ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö kuän ca käm ni kɛ pay bäkɛl. Ɛn pay bärɔw mɛ thilɛ kuän ala ɣöö pay bädäk ɛmɔ jɛn gua̱a̱r nan kua kuän dee kulɛ käp kɛ jɛ kɔn tämɛ UN cɛ pay jiɛl la ɣöö la yuɔr pay kɛl. Bi na bikɛ käp kɛ päth da̱ŋ rɛw ba kuän ba jɛ käp kɛ kɔr päth da̱ŋ rɛw. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tämɛ ɛn pay ɛn bädäk päth ni mɛ kualɛ guiy ɣöö dee gaat dee kɛ wä tëëkɛ jɛ. Cɛ tuɔɔk tämɛ ɣöö ci UN ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ kuän mɛ ca bä käp. Cuarɛ dun näk yɛn i̱ ti kɔn la families gua̱a̱th ɛmɔ UN tëëkɛ thiec kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱. Ce̱tkɛ mëë cɛ ŋa̱c ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Trump cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö dee kɛm Kakuma dee jɛ gäk kɛ nɛy ti diaal dee kɔn tämɛ ci luäk cɛ rɔ nyɔk kɛ ben nhial. Lundä ɣöö ni ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛn Trump cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi kuän bɛ te thi̱n kä Kakuma kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ refugees ti kɔn te kä Kakuma. Mi cɛ tuɔɔn ɣöö tɛkɛ kat mi luɔc kɛ rɛy palɛ UN palɛ jɛ lat ɛ cuarɛ dun näk. Mi lundä ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te nän nä mi ba kulɛ lar kɔn gɔaa ni diaal canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lɛn i̱ da̱k bä kɛ buɔth te kɔn diaal ni cuŋä kɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan täämɛ thilɛ nɛy ti ka̱p kɛ salary kɛn. Banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö kɔn nɛy ti kɔn te gua̱n ti gööl mi ci raan ɔ ji̱ yɔt kä gua̱n nan te thi̱n luäk raandu. Mi luni ɣöö lia̱a̱ cɛ te thi̱n tämɛ kä namba rɔ kɔn ci bä raar kɛ namba ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn kä families kɔn diaal ti te kä kɛm Kakuma kɛn pa̱ny kɛn bikɛ cuc kɛ buɔth gua̱n nan te kä thi̱n. Ɛ lar ɣöö ciɛ Kakuma kä ruaadɛ kɛ kɛn kɛm ni diaal amäni kɛm Uganda kɛm ɛn wëë dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Dadaab bä jɛn bä tuɔɔk thi̱n bä gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n mi luni ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba mi tɔt ba jɛ da̱a̱k ɛ families diaal duŋdɛ ɣöö yɛn i̱ ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ti cia riɛk cia jɛ cuarɛ pɛth. Ciɛ kɛ man gaŋ ala yuk ɛn la lätdɛ nyin kɛ kä jɛn la lunyɛ jɔw mi luni ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ mi lätdɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɣöö na guiy ni jɛ latdɛ. Ce̱tkɛ min ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ca jɛ lar ɣöö cikɛ wä thokal kä complain kä la jiök ni kɛ gɔaa ni ɣöö thilɛ mi bakɛ luäŋ kɔn nɛy ti diaal ɛ ti. Ca nɛy ka̱m nambär ɛmɛ ɣöö jɛn an bi rɔɔdɛ la̱t yɛn cuarɛ rɔ̱ näk. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëk ɛ duŋ Kuɔth ci Kuoth ɛ lar ɣöö cuarɛ diɛɛr kɛ run yɛn families diaal kɔn la raan a guiy kä ci katdɛ jɛ perɛy. Kä thilɛ mi dee ji̱ luäk gua̱n an ti thi̱n bä yɛn diaal ka̱m com ɛmɛ ɣöö tëk ɛ duŋ Kuɔth cuarɛ diɛɛr kɛ run. Derɛ tuɔɔn ɣöö ji̱n dee tëk bä gua̱n an ti thi̱n dee Kuoth dee ji̱ moc kɛ mi camɛ. Ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kɛ bi kuäärä Kuoth bɛ mith man ma bɛ ka̱m nɛy diaal kɔn i̱ cuc, especially nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Tin kɔn na kɛ siasin kiɛn gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö banɛ tekɛ li̱eŋ kɔn nɛy diaal kɔn te gua̱n tin nanan mi ti kä Nairobi, ti dhɔr mi cɔal kɛ Kampala, ti kä Ethiopia. Kä ti rɛy dhɔaar kä South Sudan kä tekɛ mi tɔt mi thil pi̱w guli raandu kä Kakuma refugee camp. Ci buɔth ɛmɔ cɛ ben in täämɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ lar kä jɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ UN duŋdɛ ɣöö duŋ UN la naŋ ɛ käth. Mi cɛ mi tɔt cɛ jɛ bil ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö te kɔn tetdɛ nɛn kɔ̱kiɛn. Jɛn derɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi la̱t kɛ kɛn, kɛn puɔ̱nydɛ bɛ wi̱i̱ ki̱t bɛ naŋ kä jɛn cɛ bi ŋa̱l ben. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö bi luäk bɛ te wanɛ kɛnɛ kɔn ka̱m ɛnan kän UN kän ruac ɛmɔ kɛnɛ ni luɔ̱c. Rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ben ɛn walɛ kɛ cäŋ 15 kä pay 7 päthni. Ruɔ̱n 2025 ala ɣöö kɛ kɛn kɔn ben ben kä yɛ. Luɔ̱c ni jɛ jɔw ɛn ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ i̱ bi yɛ la kɛm ɛ ci ko̱r cɛ nyieeny thi̱n ka̱m ɛn kɔn cɔal kɛ ji̱ North kɛnɛ ji̱ South Sudan. Ci kumɛ wec kä South Sudan cɛ respond ala ɣöö cɛ go̱r jɛ ba na ba kɛ luɔ̱c rɛy wec kä South Sudan kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat dhɔli. Kä jɛn cap ɛn go̱o̱rä ni wän kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rä jɛ gɔ̱a̱n ɣöö bɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ gaat ŋuɛ̈ni. Bɛ kɛ naŋ rɛy wec kɛ kui̱ kɛ kɛn bɛ kɔn la̱th rɛy dee idɛ mɛn go̱o̱rɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ben bä rɔɔdɛ ku gaat raar tɛmɛ luakä kɔ biakɛ ciakɛ nɛ kɔn kɔ bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi te Nuer.tv te gui̱i̱ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n mi loni ɣöö Nuer.tv. Te rɛy dhɔaaran kä Bentiu ci te tekɛ mec kɛlɛ mi tɔn ci rɔ lat thi̱n banɛ te report ni ti ni da̱r rɔ ti te rɛy dhɔaaran kä Bentiu duŋdɛ ɣöö kɔn ɛ lät kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Banɛ ŋuɔ̱t kɛ mi banɛ liɛp kɛɛl mi wee wa ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th mi tɔɔn mi cä ji̱ ciek kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ŋuɔ̱t ɛ ba bä raar. La guɔ̱ɔ̱rɛ Nuer.tv cua yɛ pär wee wä bia pec dɛ bia jɛ guɔ̱r kɔ bia tekɛ li̱eŋ kɛ thoŋ nɛn ti naath. Gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n kä la luɔnɛ kɔ bia kɛ cia kɔ bi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nuer.tv. Rɛy ɣɔaa.